aseke gambero kyo mochubo songo gaiga nigoli tskolia lero ikina kerengete uyo kabiru mujumbe wa constituency ya Bonchari mheshimiwa wa Getembe Opore nigo kyane kiwase chinse mochiri chingaki musubati yo mo aisokya na kogania boigo kubwateranirwa asemiro beljonsi pi erengete okwenirwa ku mheshimiwa wa Getembe Opore asebege kagambero kyana changanera anchirwe uno musubati oye ukabere asomorikito Daniel Ontirekana na chinse mecho na gutwaliganira roboti rokubwati Umwaiga wa matanga bokomenia uyo kabeiro mubunge webunge ya Bonchari umuske John Getembe Opore nikubono orachi kokoreka abwankyo asensemo yariana imiye bunge ya Bonchari ase county ya Kisii niye magaga yekigambiro ya Kisii kona chekina ekyo gegetiwe bosyo bwekigambire kyo no musubati Rosangela Nkirote niye magaga yokogania kubwateranirwa ase mirobolyo buno murugyo kabere bo muske Opore umwakili we amate ya Nyegosira Wilkins Ochoki nulia bo musubati Nkirote aselita Samainga nigo bayeresera mu principal magistrate yoiga Bernardo Mwanza buna ebipimo bya DNA asabana babere abo umusubati yabwate nigo byari gukoreka umugasolero na koyirwa senyegitali emo ime yomocho Nairobi eliko manyabuya igoro yo bwamate bumuske Nyegosira Opore na abana babere. So what are you saying? The name to be shouted in that program? That can be done No, it is included. That one I think is precise. Chinga keche kagambiro nigo gyachika umusubati Nkirote kubwateranirwa ase mirobolyo ya matanga ayarubiri wuche gukoreka litukolia nkyo kiabolia abo bisa babanyimbo asensemeyo kwenekia ulindu boiseine chingaki chomoyega bwa matanga nomoyego yo koreke ankyo na koera Do that and anytime still I'm here, that consent, that order is drafted, I can sign it. Notwithstanding that I'm on with the other matters. Muske Nyegosira Opore nigabwendete kurusi gwenkendo litukoli igoro na kwenegwa litukoli lero ijuma chitariki sana isato cyumutinyo 11 Kurubaterege sani kiyaga tembe kurega se kigambiro gya Kisii litrene ngoro ku Daniel Ontiri yakegima humanchumelikero yominto Daniel Ontiri agutumanya roboti urubigo kwenyorea AMS yemo magega yekigambiro kurugo chikoko nigo mubere bumwe eshimiwa Getembe Opore wiki wasige kya Gusii stadium mawe terasenchira yendege nabigo chinga kicho nigo rusuwa chinse mecho msafaro oligere lucha chinse mochariana yogotoka ase constituency ya Bonchari asomo yegabo komwanira chikonika wabulitskolia angyo kuras chinse mecho konende kugutambuga torara chibichicho AMO asemo